Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndidakhala ngati mwana wankhosa amene akupita naye kokamupha. Kudandaula kwa mneneri Yeremiya. Pochita zabwino akulandira chipongwe. Tikupitiriza pamene tinasiyira dzulo kuti amanong'onezana kuti tiye timpereke kuifa yochititsa manyazi. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Loweruka pa 16 March chaka cha 2024. Ndi Loweruka la Mulungu wachinayi la nyengo ino ya Lent. Ndipo pa ulendo wathu uja lero tafika pa tsiku namba 28. Ndiye kuti tutangotsala ndi masiku 12 enieniwa kuti tichite chikondwerero cha Pasaka. Tikukonzekera bwanji, tikuyenda bwanji. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yeremiya, mutu wa 11 ndi 18 kulekeza 20. Ndidakhala ngati mwana wankhosa amene akupita naye kokamupha. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Zainab Vanessa Ali kuchokera ku St. Louis Montfort Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ndi Salimo namba 7. Chauta Mulungu wanga ndikuthawira kwa inu. Mundilanditse kwa onse ondithamangitsa, mundipulumutse kuti iwo anganding'ambe ngati mkanjo, ndikundikhadzula popanda wina ondipulumutsa. Thetsani mlandu inu chauta moyenera, popeza kuti ine sindidalakwe konse. Thetsani ntchito zoyipa za anthu ochimwa, koma anthu ochita zabwino mwabwezere zokoma. Inu ndinu amene mumayeza maganizo ndi mitima yomwe. Inu ndinu Mulungu wanga. Salimo ikutero, salimo yamphamvu. Thetsani mlandu wanga, thetsani mavuto anga. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mutu wa 7 ndime ya 40 kulekeza 52. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ochokera m'buku la mneneri Yeremiya. Chauta adandiwululira ndipo adandidziwitsa za chiwembu cha anthu. Iye adatsekula maso anga nandionetsa ntchito zawo zoyipa. Ndidakhala ngati mwana wankhosa amene akupita naye kokamupha. Sindidadziwe kuti chidandiloza pa ine, chiwembu chimene ankakonzekera kumanena kuti tiyeni tiudule mtengowu ukali moyo, tiyeni timuphe munthu ameneyo kuti asadzakumbukirenso. Inu chauta wamphamvu zonse, amene mumaweruza molungama, amene mumayesa mtima ndi maganizo, onetseni kuti mwawalipsira. Pajatu ndidadzipereka m'manja mwanu. Amenewo ndiwo mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 7 ndime ya 40 kulekeza 52. Kodi mpulumutsi nkuchokera ku Galileya? Pamene khamu la anthu lidamva mawu amenewa, ena mwa iwo ankati, zoonadi munthuyu ndi mneneri. Ena ankanena kuti ameneyu ndiye mpulumutsi olonjezedwa uja. Koma ena ankanena kuti kodi mpulumutsi nkuchokera ku Galileya ngati suja malembo akuti kholo lake ndi mfumu Davide, ndipo sujanso akuti adzachokera ku mudzi wa Betelehemu kumene Davideyo anali. Choncho khamu la anthu lidagawikana chifukwa cha iye. Ena ankafuna kumugwira, koma panalibe amene ankamkhudza. Asilikali aku nyumba ya Mulungu aja adabwera kwa akulu ansembe ndi kwa Afarisi aja. Iwo adafunsa asilikaliwo kuti, bwanji simudabwere naye? Asilikali aja adayankha kuti,
palibenso wina amene adayankhulapo ngati munthu ameneyo nkale lonse. Apo Afarisi adati, kani nanunso wakunyengani? Kodi mudamvapo kuti pakati pa akuluakulu kapena pakati pa Afarisi alipo okhulupirira uja? Koma anthu wambawa sadziwa malamulo a Mose, ngotembereredwa basi. Tsono Nikodemo, mmodzi mwa Afarisi, yemwe uja amene kale adapita kwa Yesu, adafunsa anzake kuti, kodi malamulo athu amatilola kuweruza munthu tisadamve mawu ake kuti tidziwe zimene wachita? Iwo adati, kani iwenso ndi wa ku Galileya? Kafunefune m'malembo ndipo udzaona kuti palibe mneneri ochokera ku Galileya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale, tikunena kuti lero tikumalizitsa mulungu wachinayi wa Lent, mawa tikuyamba mulungu wachisanu. La mulungu likubweralo tidzachita chaka kapena ayesu adzalowa mu Yerusalemu kuyamba mulungu woyera. Ndiye kuti tikufika ku chikondwerero cha Pasaka pang'ono ndi pang'ono. Tsiku la lero tikumva mneneri Yeremiya akudandaula. Akuti iyeyo Ambuye chauta adamudziwitsa, adamuonetsa za chipongwe zimene zikubwera kudzachitika. Koma kuopsa kwake sankadziwa kuti chipongwecho chikudzachitikira iye mwini. Yeremiya waphunzitsa anthu, Yeremiya waonetsa anthu njira ya Ambuye. Yeremiya pena ndi anadandaula kuti Ambuye mwandipusitsa ndipo ndapusadi. Koma mapeto ake akuti anthu akupanga conspire kuti amuphe, akukambirana zoyipa. Muja tinamvera dzulo m'buku la Luntha kuti tiyeni timpereke kuimfa yochititsa manyazi. Lero akuti ndidakhala ngati mwana wankhosa amene akupita naye kokamupha. Osachimwa konse koma akukalandira chipongwe. Zokha timanena dzulo zija, kulandira chipongwe chifukwa chochita bwino. Komano kusiyana kwa mawu a dzulo ndi lero, ndikuona kuti Yeremiya ataliralira, Yeremiya atadandaula, Yeremiya atathedwa nzeru. Finally he's saying, muzonse Ambuye ndikupereka m'manja mwanu, muzonse ine ndikulirira kwa inu, muzonse ine ndikuthawira kwa inu. Zikugwirizananso kwathunthu ndi salimo yathu, salimo namba 7, chauta mulungu wanga ndikuthawira kwa inu. Ambiri mwa ife zinthu zikatipinga, ambiri mwa ife zinthu zikatithina, ambiri mwa ife zinthu madzi akafika mkhosi, malo mothawira kwa chauta timathawira malo olakwika. Nkoko matu kumapita nyumba ya chauta, nkumakhala nyumba ya chauta, chifukwa tsiku limodzi in the house of the Lord is better than 1,000 elsewhere. Ndena mavuto akatithina timathawira ku ndalama zathu, ena timathawira kwa anzathu amayina awo, kati timathawira kwa andale, kati timathawira kwa asing'anga, kati timathawira kwa sataniki ndi zina zotero. Ena tikakumana ndi mavuto timathawira pa social media, milandu yathu kuithetsera pamene paja, kulemba mastatus osiyana-siyana. Yeremiya lero akunena kuti mavuto adzakhalapo, mavuto alipo, mavuto akubwera, mavuto adzabwera. Komano whatever kind of problem that we are facing, finally tizinena kuti ine ndikupereka zonse m'manja mwanu, onetsani kuti inu ndinu chauta okhulupirika kwa ine. This is a very powerful prayer, abale. Uku ndikulira kwa munthu amene alibenso kwina kolowera koma kwa chauta yekha. Nde chauta amatitsimikizira kuti pemphero la munthu olungama sadzalinyoza konse. Komanso pemphero loperekedwa ndi mtima osweka chauta sadzaliwala konse. M'mavuto athu nkusowetsedwa mtendere kwathu. Yeremiya chimene akutiunza lero ndichonena kuti tizithawira kwa chauta. Tikabwera mmawa muthenga wabwino muli maphunziro awiri kapena atatu. Choyambirira tikuona kuti Yesu ndamuna atujifua akukakamirabe ku Yerusalemu. Ngakhale opposition is so huge and is becoming so violent. Ambuye Yesu sakuthawa ku Yerusalemu. Ambuye Yesu is not a quitter. Ambuye Yesu is not a giver. Ena timati zinthu zikayamba kupinga timagiva, ndikusirani kwa yanu, ndikusirani mpingo wanu, ndikusirani chale chanu. Maka ndi zimene zikumabwera masiku ano, hapa akayankhula ize tikamva zakuti ena amati ndituluka mpingo. Musira ndani? Mpingo ndi wa Yesu Kristo. Mpingo ndi wa Yesu Kristo. Ngakhale paparishi zinthu zitasokonekera chotani, don't give up. Ngakhale mdiocese zinthu zitasokonekera chotani, don't give up on your faith. It is the faith in your God through your church that will save you. You not be saved in the name of Father Damaseke, in the name of Father Kaliwamba, in the name of Father Likucha, in the name of Father So. Will be saved in the name of Jesus. So osa give I. Nde Ambuye Yesu nde model yathu. Nde anthu ena pamene Ambuye Yesu ali pakati pawo, anthu ena kuti zikuagwira mtima zophunzitsa zawo. Mpaka Afarisi aja kuti kodi inu mwakopeka naye.
ndi anthu aja kufunena kuti inu simukuona kuti zophunzitsa zake ndi zamphamvu. Ine ndimafuna kuti tikhale ngati anthu amenewo, kapena tikhale ngati Nikodemo, kuti pamene ena akukamba zoyipa za anthu ena pamene akukamba zoyipa za Ambuye Yesu, anthu ena akuona chabwino ndipo akutha kusefa. Nkale lonse sitinaonepo mneneri ngati ameneyo. Munthu ameneyo ndi mneneridi. Ndipo ngakhale ena akunyazitsa kuti kodi mneneri angachokere ku Galileya. Inu malembo akuti mneneri adzachokera kwakuti anthu akuwatsutsa. Izi ndi zofunikira pakati pathu, chifukwa timangoyenda ndi chigulu. Timapanga kondemo anthu chifukwa cha zimene tidamva. Lero Ambuye Yesu kudzera mu Uthenga Wabwino akuti tizikhala ndi stand yathu yoweruzira zinthu. Ndikumabwereza nsabata ino mawu amene adayankhula John Michel Mason. Akunena kuti judge yourself with sincerity, you'll be able to judge others with charity. Tidziweruze moona, choncho tidzaweruza ena ndi chikondi. Izi ndi zimene akuchita anthu aja, akukana kungotengeka ndi achigulugulu kuti amene sangakhale mneneri. Iwo poona zozizwitsa zimene zikuchitika, chikhulupiriro chawo chikukwera ndipo ayamba kumkhulupirira Yesu Kristu. We shouldn't condemn others on prejudices. We should condemn others based on inherited enmity. Ena timadana ndi mpingo chifukwa chonena kuti tidangoyamwira. Timadana ndi mtundu chifukwa choti tidangoyamwira. Timadana ndi chipani chifukwa choti tidangoyamwira. Timadana ndi awo chifukwa choti tidangoyamwira. Lero afuna tikhale ndi stand yathu. Chachiwiri ndi Nikodemoyo amene akupanga rise again above everybody. Kodi inu malamulo athu amalola kumuweruza munthu tisadamve mbali yake? Abale tikanakhala kuti akhristu ambiri ife munyengo makamaka zimene Lent yatiphunzitsa, timati tikamva zinthu ngakhale tikudziwa kuti zioneka ngati zoona, nkumpatsa munthu mphamvu kuti adziteteze adziyankhulirepo. Bwezi mdziko muno mulibe maudani, bwezi mdziko muno mulibe mabodza, bwezi mdziko muno mulibe kufunirana zoyipa. Komano timadziwa ndithu kuti uyu akadziteteza basi choona chidziwika. So anthu aweruzidwapo, anthu achotsedwapo ntchito, anthu achotsedwapo sisteri, anthu achotsedwapo nsembe, anthu achotsedwapo mmudzi, anthu achotsedwapo mchipani cha ndale asadamvetseredwe mbali yawo. Tidangomvetsera za maluwa nkupanga chiganizo. Kodi malamulo athu amalola kuti munthu aweruzidwe asanamvedwe mbali yake? Tisanakambe bodza, tisanatsirepo mlomo pa nkhani ina iliyonse, tizimpatsa munthu danga loti afotokoze mbali yake. Ndipo potsirizira tsiku la lero ndikuchita chidwi ndi reaction ya asilikali aku nyumba ya Mulungu amene adawatuma kuti akagwire Yesu. Koma ataona zimene iwo aona, komanso atamva zimene iwo amva, anapanga chiganizo kuti munthu uyu ndi osalakwa. Phunziro limene ndikulipeza ndilonena kuti nthawi zina timalolera kugwiritsidwa ntchito chifukwa choti chikumbumtima chathu chidafa. Asilikali awa adayika ntchito yawo pampeni. Sitikumugwira munthu uyu chifukwa tikuona kuti ndi osalakwa. Nthawi zina chifukwa cha ntchito zimene timapatsidwa. Ena ndithu akudyerera kumanga zinyumba. Ntchito imene amagwira yonyazitsa mayina ena, yopha anthu, ntchito yochotsetsa ena ntchito yowononga mbiri ya anthu ena. Basi nkumakhala anthu amtendere. Learn from these soldiers. They accepted truth and based to act on truth, not on the money they will receive, not on the threat of being reduced to joblessness. Mukugwira ntchito yotani? Ndimagwira ntchito yotani? Kodi ndikutsogoza ndalama kapena chikhristu changa? Kodi ndikutsogoza ndalama kapena choona? Tapempha Ambuye tsiku la lero poyamba atipatse mtima omapanga ziganizo based pa choona. Chachiwiri omatha kusintha tikazindikira choona. Ndipo chachitatu opereka mpata kwa anthu ena kuti adziteteze adzifotokoze ife tisadapange kondemo. Kodi malamulo athu amalola kuti timuweruze munthu tisadamve mbali yake? Nyengo ino ya Lent Ambuye Yesu atitsimikizira kuti ndi mavuto athu monga adachitira Yeremiya tizapereka m'manja mwa Ambuye. Mu nthawi yake yoyenerera adzatiteteza, adzatifungatira, adzakhala nafe. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yanga